Кумук йыр, бырыңы кумук көйлер. Булар миллетни маданият байлыгыны күрчүсү, миллетни тарихини шааты, миллетни рух байлыгы. Йыр бизге, биздин улуу аталарыбыздын дәүрүнөн бери яшамада, ишлемеде, кыйылы мөһлетте йөрәктә бар дертлени емишатма, халкка yetiştirip, өзүңө ойчу yoldaş таптырып, каркараңа еңилетип, сүйүнчлүү күллерибизде булса шатлыгыбызны арттырып, яныбыздагылар булан сүйүнчүбүзүнү бөлмө көмөк этип келген. Амма бүгүн булса биздин кумук бырыңы йырлар кулакка аз чалынаган болуп, йыраучулар арасына сирек колланаган болуп, арадан коллан чыгып, сөнү бараган халга тарган. Мына шу саялы арага кумук йыр нее сөнү бара деген суал туулуна. Барган едим татауну боюна, ниче барсам татауну боюна, тау чечекти сен келесен оюма. Айнанай янай десем Barsana bir tabu tatlar almağa, başları boz bizini canım ala. Canım arıyı bata vurma bulmayma, boyun soyun sana hoş edip Allah'a. Aynanay yanay desin Yoldaş деген газетinin редакциясына өрде ескерилген кумук йыр нее сөнө деген темага байлаулуу дөгүрөк столунун айланасына йолугуу өткөрүлдү. Йолугууну Yoldaş газетinin баш редакторунун заместители Далгат Алгылычев ачты ва үйрөттү. Биз мына кумук йыр нее арадан чыгып бара. Себеби не экен? Ар ким шуна жыйылганлар өзүлөрүнүн пикрларын этмек үчүн, аймак үчүн Piklu alıştırmak için jığılganmız. Aynen aylar degem, aynen aylar anay desem aynen ay. Aynen aylar vanay desem aynen ay. Aynen aylar anay desem aynen ay. Aynen aylar vanay desem aynen ay. Aynen aylar degem bulan olmasın, kurdaşına namart ulan bulmasın. Şulay bir hali her geseginin içinde onun teması var. Onun razivat etmen süyan adamla. Hali Eldaruş'un bir yeri var. Bir ulu poema min yürüler. Bir gesegin dağla iteyim. Aç bulup bir azıkları bitken son. Allah'lanın geri çıkan Eldaruş. Arkalağa çıkıp da ol karagan. Bir töbeden toğuz sığırı sanagan. Assalamu alaikum. Koy çakay, koylarından maga bir koy bir çakay. Koylarımdan bir koy neçik vereyim. Olamallar etken koşta adıgar var. Olamallar etken koşta adıgar var. Koy vergeni koylu yemik soyarga. Sen eller uç, kotan koşka barsana. Olar sağa kozu tanlap koy soyar. Hasılı kalam ben bunu dramaturgiyasını aytmasıyam. Ali anlaygan kompozitörler şuna alıp işlese, целая opera var bunun içinde. Состояниясы var. Onu aydı açılanıp. Koşka varman şundan bir malı vermağa. Men aruluk bulan tileymen sağa. Diyalog yırlar. Muzikalni diyalog. Buna bu yırlar. Bu bek terin yırlar. Ali ritmga sal yırlar olarda tarık. Современный zaman. Men seni suyayım, falan ettim, men bu. Olarda tarık. Orada tarıklı. Bu yırlağı girip bacaragan
Şu композиторлар именно оқыма самодеятельный композитор болан көтеріп болмай. Ленинградта, ya da зарубежде оқып, Сыралиялы, bu музыковед, bu анализ етіп бол. Шолай композиторлар да оқыған, Абид Агиров, шолай оқыған адамдар көтермесе, масаланы, школалар дәріс берген үшін, ана адамларны шақырған, олар вообще запутают, в другую сторону уйдет вашу кумусскую культуру, уже уходит. Әлі біздің бұл келеген бұл пласт бары юр құлып, Оп, әрекке шығып, соң бір башқа зақлар, онынан, мұннан, әлі мен көпізі композиторға антылмайман. То какой-то мотив оттуда, әр түрлі зат, образы нету, музыканың образы жоқ, характері жоқ. Yolğuğun axırında dögrik stolun aylanasına bolğan laqırlaşığını ortaqçıları bir neçe təkliflerini qabul etdi. Olan arasında Bırıngı Qumu İrlanı konsertini ötkürmek, internetni qo'llab Qumu İrlanı maqamlarını saytda yerleştirmek, muzika şkolalarda milli maqamlarını öğretsin üçün programmaga qo'shmaga taklif etmek, Fahmulu, yırğa, maqamga muştarlı yaşlarını xas oxu oşaqlaga oxuma yiberme kömək etmek. Bu berilişin tamamlay turup, bizin Qumu xalqının arasında Bırıngı Qumu İrğa baqqan yanaşu yaxşı yanına bağıb alışınar va örde eskerilen taklifler de yaşauğa çıgıp, Qumu İrni sömme koymas üçün her qaysыбызda olubuzdan geleyen barda işini eteribizde umut edebіз.